E ostarie, ah, sì, che ieri ne parlava dopo che ga fato l'ostaria, era dopo, tempo de guera, de guera 15-18, a la fine dela guera, deso no so, se ghe fuse me zio Gigio qua, che xe ancora vivo, e xe qua, e le cronache, me diria de più. E quindi ga piantà ostaria, che gaveva ostaria e che gaveva, come se dixe, sala da balo. I balava col vertical. Che saria? Sì, l'organo famoso che te lo caricavi e dopo sonava tute le canson, che gaveva 10, 20 canson e cambiava, no? E chi lo sonava sto vertical? No ocoreva, lo sonava, no, bastava caricarlo. Cioè, era una specie de jukebox? Jukebox, eco, jukebox de na volta. Tosato, qualsiasi tosato de 15 ani lo faseva funsionar da noi. Che deso che fine che ga fato sto vertical? Ah, na roba, qua valeria milioni, sì. Qua valeria milioni, solo na roba cusì valeria milioni, no se trova più. E cosa balavi? Che bali? Balava valzer, più che sia. Balava valzer, el tango, no ghe era, el foxtrot vien fora dopo. Vien fora dopo, ma tuti i altri bali vien fora dopo, insoma, gera chi do tre bali. Ma se no, qualche balo che no fose né valzer né tango, no so, quei bali più veci qua, magari dela zona, tipici, no? No, no gera bali tipici qua, che me ricordo mi, no. A tarantea. A tarantea, come fasevi? A tarantea gera quela che i balava in do, sa, che gera el baleto, eh. A tarantea, ma xe meridionale? Sì, saria meridionale, però i balava qua, sta roba. Che ciamava proprio tarantea? Sì, sì, a tarantea che ciamava. Ciamava el balo dela tarantea. E gera cosa che vegnea a sonar dele volte a festa, che gera Giovanni Paesan co la fisarmonica, che tipo vecio, botoni, gera sonà. Saria, disemo, apena prima dela guera, ultima, sì. Gera vostra, quela de Mondo, e quela sui Stati Uniti. E quela sui Stati Uniti. Sì. Stati Uniti gera, no so, i ga meso nome Stati Uniti, e gera sala da balo, là. Gera sala da balo, parché la domenica gera cusì, eh. E l'unica sala da balo che gera qua vicino, bisogna andarse a Fratelanza a San Lazaro, che a San Lazaro gera n'altra sala. E gera na sala da balo che serviva anca a Canisan, alora? Oh, Canisan, Quinto, rivava dapartuto, i tosati, rivava dapartuto i cantori. A Sete Comuni? Ai Sete, sì, Sete Comuni, Sete Comuni, che ciamava i Stati Uniti, insoma. Stati Uniti, scusa. No so el parché, bisognaria domandarghe baso, parché, de qualche vecio. Dopo la guera, ansi, i ga ristruturà, i ga fata pi granda, e dopo andava su, insoma, parché dopo i ga piantà altre sale da balo. Qua zente, qua del paese, ndava o no ndava a balar, chi gera che... Sì, Dio, ben, gera tuta gioventù, magior parte, no? Gera zente più ansiana, da dir che gera tosati, tuti tosati e tosi. Queo gera el raduno pi grando che se gavea co noaltri qua, a quel'epoca, insoma. No ghe gera altre sale da balo. Poco prima dela guera, disemo. Sì, prima dela guera. Chiuso del 20, quindi fin al 38, dopo dal 40. 30, sì, fin al 40, insoma, se ga sempre balà. Dopo la guera i ga ristruturà in tempo de guera. Ma ndava anca i fioi dei contadini o anca chi... Sì, sì. Ah, no, gera... Chi che no, come lu che magari gera... No, gera distinsion, gera tuti, gera tuti quanti, ndava tuti. Parché secondo mi, me fose go leto, insoma, che specie i preti qua, el paroco, la zente, gera contraria al balo. Sì, gera, i predicava in cesa che xe na vergogna, che qua, che là. Te sa, na volta sala da balo gera proprio la pecora nera, insoma, saria stà quasi, quasi queo che ndava a tosa, po gera, chi che se ne fregava del prete, ndava a balar lo steso, gera invese quea che la gera tegnua, ndava co so mama, tanti i conpagnava, gera so mama che ndava insieme co sta tosa, dopo i la portava a casa, gera na roba ancora. Ma, insoma, la zente ndava isteso, sì, comunque? Sì, sì, ndava. Gera sempre pien? Sì, sì, sì.